Инженер, педагог, патшалӑх ҫынни. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Чӑваш АССРӗн аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Николай Григорьева халалласа сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл тӗлӗнмелле лайӑх организатор образования. Пӗлӳ панӑ, нумай пӗлӳ панӑ. Питӗ лайӑх пуҫлӑх пулнӑ. Самый йывӑр вӑхӑтра 1990-мӗш ҫулсенче все-таки пирӗн университет лайӑх ӗҫленӗ. Студентсем пулнӑ и мӗнсене, преподавательсене и ыттисене пурне те укҫа парса тӑнӑ. Валентина Ивановна Николай Федоровича 20 ҫул ытла пӗлнӗ. Аслӑ шкулта вӑл хӗрарӑмсен канашне ертсе пынӑ. Пӗрлешӗвӗн чылай пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ та Николай Федорович. Аслӑ шкулта вӑл 35 ҫул ӗҫленӗ. Куравра пурнӑҫри тӗрлӗ тапхӑрти сӑн ӳкерчӗксем, ӑна халалласа ҫырнӑ кӗнекесем. Авӑн уйӑхӗнче тава тивӗҫлӗ профессор 85 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Курава уҫма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Вӑл Николай Федоровичӑн ҫывӑх тӑванӗ. Ман шутпа, питӗ хумхануллӑ самант пирӗншӗн пуриншӗн те. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак самант питӗ савӑнтарать тата та чуна. Николай Федорович Олег Алексеевич пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Куккӑшӗн тӗслӗхӗ ӑна яланах вӑй-хӑват парса пынӑ. Вӑл вӗрентнипех эпӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов.